Убаастабыллаах Бахсы нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини Данил Кириллович Барашков аатынан Бахсы орто оскуолатын үөрэнээччилэрин уонна коллективын ааттарыттан бүгүҥҥү Улуу Кыайыы күнүнэн итиитик эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьолу, соргуну, кытаанах доруобуйаны, куруутун эйэ, ил эрэ баар буоллун. Астабыллаах нэһилиэкпит бары олохтоохторун, аҕа саастаах көлүөнэ дьоммутун, сэрии тулаайаҕын Александра Николаевнаны Улуу Кыайыы 76 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. 1941 сыл бэс ыйын сүүрбэкки күнүгэр Гитлеровскай Германия тааҥканан, авиациянан, артиллериянан сэбилэммит 190 дивизията эйэлээх тигэр соһуччу тоҕо ааҥнаан киирбитэ. Фашистскай Германия Советскай Союзка түөкүннүү сэриинэн саба түспүтүн аан дойду бары үтүө санаалаах дьонноро абаран-сатаран, уордайан тураннар фашиһы утары туруулаһан эрэллээхтик охсуһарга, сэриилэһэргэ ыҥырбыттара. Ол күн советскай киһи Аҕа дойдутун хас биирдии уллуҥах сирин туруулаһан көмүскэһэргэ биир хааппыла хаан хаалыар диэри эр санаалаахтык хорсуннук охсуһарга ытык андаҕар биэрбитэ. Хара кырыыстаах сэрии биһиги да нэһилиэги тумнубатаҕа. Биһиги нэһилиэктэн 80 чулуу уолаттарбыт Аҕа дойдуларын көмүскүү сэриигэ барбыттара. Сэрии сылларыгар умайар уот кураан сатыылаан, бар дьоммут ыарахан күннэргэ фроҥҥа уонна тыылга кыайыы кэлэрин туһугар биир бигэ санаалаах эрэллээхтик бэйэлэрин харыстаммакка хорсуннук үлэлээбиттэрэ, хамсаабыттара. Киров, Коминтерн колхозтарбыт хоту балык булдугар тыылга үлэлии аттаммыттара. Тоҥуу-хатыы, аччыктааһын, сорун-муҥун оҕотуттан кырдьаҕаһыгар дылы билбиттэрэ, эрэйи эҥэрдэринэн кэлэн кылгас үйэлэммиттэрэ. Күн бүгүн биһиги нэһилиэккэ биһиги кэкэбитигэр суохтар. Биһиги эйэлээх олохтоох дойдубутун, норуоппутун көмүскүүр, харыстыыр туһуттан бэйэлэрин эдэр саастарын сырдык тыыннарын толук ууран хорсуннук охсуспут көлүөнэни хаһан да умнуохпут суоҕа. Үйэттэн үйэҕэ саха буойуннарын тыылга үлэлээбит хоту көһүүгэ сылдьыбыт биир дойдулаахтарбыт албан ааттара чолбон сулус буолан чаҕылыйа сырдыы туруохтун. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Күндү Бахсы нэһилиэгин олохтоохторун, Көмүлүөк түмсүү аҕам саастаах дьоннорун, бука барыгытын Улуу Кыайыы 76 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Баҕарабын эһиэхэ сааскылыы сайаҕас санааны, эйэҕэс мичээри, сырдык ыраас халлааны, хаһан да ыалдьыбакка уһуннук, дьоллоохтук олороргутугар. Улуу Кыайыы 76 сылынан урээ! Убаастабыллаах Бахсы олохтоохторо уонна ветераннар Кыайыы күнэ чаҕылыччы үөрэн, сандаарыйан үүммүтүнэн фашистскай Германия капитуляцияламмыт күнүнэн Бахсы орто оскуолатын үөрэнээччилэрин аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Баҕарабыт барыгытыгар чэгиэн, чэбдик доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, уруйданнын Улуу Кыайыы! Эһэкэм суруга сытаахтыыр остуолга элэйэн сааһыран санатар сэриинэ От буулдьа быыһыгар дойдутун ахтара, хас биирдии тылларга иһиллэ курдуга. Эгэ, өстөөх ыйагын эгилин диэки дьонуга Эйэлээх олохпут туһугар эппиккин эрэйгин санааҕын Эдэттэн бэйэлээх мөссүөнүҥ элбэх да дьылла аасталлар Кэпсиэҕи куруутун мэлдьитин, кыракый хартыска сэбэрэн Турабын билигин сөҕөбүн, төбөбүн төҥкөтөн хоҥкутан Дьахтаах сыллары ааспыкка харсыһан киирсиһэн кыайбыккын.